Хула хӑтлӑхне ӳстерес программа Чӑваш Енре темиҫе ҫул пурнӑҫланать ӗнтӗ. Вӑл пулӑшнипе ҫӗнӗ объектсем, пурӑнмалли ҫуртсем хута каяҫҫӗ. Атӑл хӗрри илемленчӗ тата ытти те. Паян ҫак ӗҫсем епле пурнӑҫланса пынипе Раҫҫейри строительствӑпа коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ Андрей Чибис паллашрӗ. Шупашкарти историллӗ вырӑнсем, кану лапамӗсем. Вӗсене юсаса ҫӗнетме хыснаран чылай укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Пур проекта та тӗрӗс те вӑхӑтра ӗҫе кӗртмелле. Патшалӑх укҫине тӗллевлӗ усӑ курмалла. Республика тата хула ертӳлӗхӗ умӗнче ҫакнашкал тӗллев тӑрать. Андрей Чибис ҫавӑн пекех хулари халӑха турттаракан транспорт тытӑмӗпе те паллашрӗ. Ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫарас ыйтӑва малалла та тӑсасси пирки каларӗ. Министр ҫумӗ тӗп хулари тата Ҫӗнӗ Шупашкарти кану вырӑнӗсене ҫитсе килчӗ. Мускав ҫыранӗ, Хӗрлӗ тӳрем, Кадет скверӗ. Ҫак лапамсене шӑпах ҫывӑх вӑхӑтра хӑтлӑх кӗртсе ҫитермелле. Андрей Чибис Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Ҫавӑн пекех асӑннӑ ыйтусемпе правительство ҫуртӗнче анлӑ лару йӗркелерӗҫ. Раҫҫей строительство министрӗн ҫумӗ ыран та республикӑра ӗҫлӗ тӗлпулусем палӑртать. Строительствӑпа, юсавпа хӑтлӑх кӗртес ӗҫсемпе вырӑна ҫитсе малалла паллашать.